kies ki bathamai mentaka sini ki long kendai spa rio pada kini san spa nyupusa kita napo East Coast Hills kies ki barikawa mentaka sini ki long South Spa nyupu baru ki aktif kies kelumlang po kejela ke sini dan san haja lai spa lai fuar pada kini lai haja nyupun rio kita napo East Coast Hills rio spa nyupusa kita hari boy ini ngapu tang juga bontam kies hapo kiri hapo ki district ki bakhat no pinong khat thandai khat nyau gide napo East Coast Hills iway napo North Garo Hills but iway part napo Ribhai district kini kita mesti pernah these are the updates